Ҫыравҫӑ, журналист, драматург, вӗрентекен Людмила Сачкова кун ҫути курнӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Мӗнле ӗмӗт-тӗллевпе пурӑнать-ха халӗ пултаруллӑ калем ӑсти? Вулакансене мӗнпе савӑнтарма шутлать? Ку вӑрттӑнлӑхсене вӑл литература музейӗнче иртнӗ уяв каҫӗнче уҫса пачӗ. Людмила Сачковӑн ҫырас туртӑмӗ мӗн ачаран палӑрнӑ. Район, республика хаҫачӗсенче тӑтӑшах ун материалӗсем пичетленсе тӑнӑ. Малтанах вӑл сӑвӑсем шӑрҫаланӑ пулсан каярах проза ӑсталӑхне туптама тытӑннӑ. «Чӗкеҫӗм чӗкеҫ», «Шӑпӑрлан», «Ӑс-хакӑл хӑвачӗ» тата ытти кӗнекесем кун ҫути курнӑ. Чылай калавне шкулти вӗрентӳ кӗнекисене те кӗртнӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн Людмила Сачкова драматурги анинче те палӑрнӑ. Унӑн пьесисем тӑрӑх Чӑваш театрӗнче 5 спектакль кӑларнӑ. Театрсем вӗсем илӗртеҫҫӗ, хавхалантараҫҫӗ, туртса кӗрсе каяҫҫӗ хӑйсен ӗҫне, ҫырас килнисем ҫырас килсе Ҫапах та хӑйӗн тапхӑрӗ пур иккен этем ҫулӗсенче. Вӑл ҫунатланса, ҫамрӑкла, хавхаланса, вӗҫкӗнленсе ҫӳренӗ тапхӑр халь ман иртрӗ. Эпӗ халь ҫине тӑрсах тепӗр хут проза патне таврӑнтӑм. Ҫине тӑрсах прозӑпа ӗҫлес тесе шухӑшлатӑп. Халӗ тин кӑна эпӗ ҫӗнӗ япала ҫырса пӗтертӗм. Ҫӗнӗ хайлав вӑл «Сиксе юхать хула ҫырми» ятлӑ. Тӑван ял историне тӗпе хурса ҫырнӑ кӗнеке ҫитес ҫул кун ҫути курмалла. Ӗҫӗ нумаях та юлмарӗ. Юсаса ҫӗнетмелле ҫеҫ, пӗлтерет пултаруллӑ ҫыравҫӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков.